Раҫҫей шайӗнче пуҫарнӑ Ямалтан Мускава ҫити акцие Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршыв чиккине сыхланӑ хастарсен, пограничниксен ҫар йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Акцие пуҫараканӗ Арсен Рабаданов пограничник. Ҫӗршыв чиккине хӳтӗлекенсен паллине кӑтартакан ялав старта Ямал тӗп хулинчен Салехардран ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче тухнӑ. Унтан ӑна самолетпа Надым хулине ҫитернӗ. Пограничниксен регионсенчи обществӑлла организацийӗсене ҫыхӑнтаракан туслӑх паллине районтан района, хуларан хулана алран алла парса пынӑ. Чӑваш Ене ҫитиччен ялав Муравленко, Ноябрьск, Сургут, Тюмень, Екатеринбург, Челябинск, Магнитогорск, Ӗпхӳ, Тольятти, Чӗмпӗр тата ытти хуласенче пулнӑ. Эстафетӑна хутшӑннӑ кашни тӑрӑх пограничниксен ялавӗ ҫумне географи ҫул-йӗрне палӑртакан хӑю ҫакнӑ. Чӑваш Ене ялав Тутарстан пограничникӗсенчен куҫнӑ. Ҫак акцисем пире питӗ хаклӑ потом мӗншӗн тесен ку ку ялавсем пирӗн фуражкӑсем пекех симӗс тӗслӗ. Пирӗншӗн эпир эпир парижсем пулса чикӗ хуланисем пулнӑ хыҫҫӑн эпир хамӑр пурнӑҫа ҫак чикӗ хуралҫинче тӑни вӑхӑтсене манса каймастпӑр. Яланах эпир ҫавӑншӑн вӑя хуратпӑр. Ҫамрӑк ӑруна патриотла вӑйсем пуҫарса ӗҫленинче нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Спорт вӑййисем, турнирсем. Ялав Елчӗкре, Комсомольскинче, Канашра пулнӑ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳре чарӑнчӗ. Ӑна кунта ҫар йӑли-йӗркисене пӑхӑнса кӗтсе илчӗҫ. Уяв тивӗҫ тата чыс мемориал комплексӗ ҫумӗнче иртрӗ. Унта 19 муниципалитетри пограничниксем хутшӑнчӗҫ. Куракансем те йышлӑ пухӑнчӗҫ. Акци десантниксене те хавхалантарчӗ. Сенкер беретсем ырӑ йӑлана хӑйсем хушшинче йӗркелесе ярас шухӑш пуррине пӗлтерчӗҫ. Вӑл ҫак ялав, конечно, питӗ пӗрлештерет. Эпир хамӑр даже Ҫӗрпӳ районӗнчи пограничниксем ҫак юлашки ҫулсенче халь питӗ пӗрлеше пуҫларӑмӑр. Малтан сахалтарах пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ. Халь нумайтарах вӗсем кам служить тӑвнӑ, вӗсем хӑйсем уже киле пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ҫамрӑксене, мӗн шкулта вӗренекенсене, хамӑр мӗн ҫам пек, пирӗн пек пулма вӗрентетпӗр. Пограничниксен ялавне Ҫӗрпӳрен Шупашкара ӑсатрӗҫ. Унтан вӑл Етӗрнере Чулхулара чарӑннӑ. Паян пограничник кунӗ ӑна Мускавра кӗтсе илнӗ. Ҫул ҫӳренӗ паллӑ малашне хӑрушсӑрлӑх службин музейӗнче упранӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.